Oke, standby, kamera ready, sound ready, 3, 2, 1, action. Wih, ada lomba pidato ternyata. Ikutan deh, siapa tahu menang. Rian, lu mau ikut pidato? Jangan ngimpi bro, lu ngomong aja belepotan. Ya, nanti malah bikin penonton ngantuk. Usah cupuk. Cupuk. Udahlah, jangan dengerin bro. Coba aja dulu siapa tahu juara. Pada jam istirahat tiba, Rian lebih memilih berlatih pidato daripada pergi ke kantin. Dan terlihatnya Rian agak kesusahan dalam berlatih. Lalu ada satu teman yang menghampirinya untuk membantu Rian dalam berlatih pidato. Hari ini kita Kamu buku boleh aku bantu gak? dapat salah, nanti aku diketawain nanti. Nah itu biasa, yang penting kamu mau belajar. Kamu tuh harus tahu artikulasi. Coba kamu cari nafas, buang perlahan. Coba ulangi kalimat yang pertama. Hari ini kita belajar arti keberanian. Nah itu bagus Ri. Hei, juara pidato, coba ngomong sedikit biar kita ketawa. Sudah, aku mau latihan. Dia tuh pemalu banget, coba aja buang waktu. Lima, cukup. Semua orang punya hak buat mencoba. Keberanian bukan berarti tidak takut. Keberanian adalah tetap berdiri meski dunia meremehkan. Kalimat itu bagus. Kamu siap? Makasih, aku bakal coba yang terbaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mati. Sering kita dihentikan oleh kata orang, dijatuhkan oleh rasa takut. Tapi bila kita berhenti melangkah, kita tak akan pernah tahu sejauh apa kita bisa. Selamat Yari atas juara satunya. Iya, ini juga semua berkat kamu. Maaf ya Ri, gua udah salah sama lu. Iya, juara. Iya, gak apa-apa. Aku juga dulu gak percaya sama diriku. Tapi sekarang kamu juga bisa ya. Iya. Kadang yang paling sulit bukan bicara pada orang lain, tapi bicara pada diri sendiri bahwa kita itu. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam. wabarakatuh.